lapen dak Vothatlangso LA along ameiphu, lapen ingjir, adi women wing pen ketongdun Rita Kramsapi kehaipi, lapen dak Vothatlangso LA angkang arlo a constituency committee ameiphu chunbang, lapen polling station along ameiphu chunbang, pi phurun po phurun, jirpo jirpi, riso nimso kadokave aphan sitame neli aphrangsi khei kachinghon akardom pajir-iklo, kardom. Lasi ilitum akhei ke kopi akesung lo pu charjulo pulo tangte, kachinine abangke jokta avelo. Chethan damlo pulo tangte, arni kangtin ta jutdunde, toklo pulo tangte, ephar phar ni abangke tokdorde. Lapu-an alamthe do-etlo. Lasi sitame neli ethe theni jongdampo, halabangso alam ke jongdam pen ilitum ining arlo matha lonang, labangso kesung kopi apot ma, koson apot ma, lapen kopi atovar pensi ilitum chepajokpo ma, laso alam abang matha sinang. Lasi Kopili a constituency alongsi pini amei dolo apot, jasemet pet pini ladak alamsi neli ningjeponpo. Lasi Kopili a constituency along ke ilitum pudam dampo, Phelangpi pen bubak chetlo pulo tangte, hadak ke amen ta chelar-et tanglo, Kheroni. Akesar amen atum abang nangthanlo, dak arong amen abangke Phelangpi, seta pini arni abangke dak Kheroni pu nangmanlo. Thirthiplo, non abangke dak ke Phelangpi pu ke jok ta chethan-etlelo. Ne bang keche atum amen amun si dak abangke nangthir-etlo, kechenglo. Lapen damthu chetlo ke Kopili alangroi pupo, Kopili alangroi pen bakraplo pulo tangte halapu ke binong ke PGR alongle. PGR pulo tangte ilitum inglong aso atum kerengji aphan chelong chainong kapangreng. Halabangso chelong chainong lake jonjoni pu kali. Komane hem ke jon suri doji, komane hem ke jon pharo, jon pharo pho lapuson doji. Kachepangreng aphan pulo tangte. Labangso achainong chelong kapachepanji adim haladak PGR dolo. Laso PGR along abangke monit muron atum ke haladak ahem kachekimji aron ave. Lapen jongsi kimdet pusita Karbi lapen inglong aso atumsi kimlong chot nangji aron ateng pulo tangte. Seta pini arni theklong haladak abangke bang kachipu kopiloma second Bihar. Bihar ke ha along athek detlo, India detlo. Halaso adunthu abangke dak Karbi Anglong arlo amatsi dak nangmandetlo. Seta laso alam abangke kopiloma Karbi atum abangke aning si thekthe, aning kang thekthe, aning pung thekthe. Asap aning si thekthe. Lasi kedamtang MAC election dolo. Pawan Kumar, neli ke